Mae sŵn y martin llain, sŵn hwyrien codi, bloc e gyd yn gwechian, David Jones yn gwaeddi. Mi fynnau aros gartre yn fy myw, rhaid i mi fynd yn llongor iawn ar fflat hiw. Porth Ysgi yw llo'n rylliad a ddigwyddodd 120 o fynyddon yn ôl, ar Ebrill Chweched 1911. Wrth Porth Colmon ar arfordir Pen Llyn, cychwynodd y Stiward a'i chryw o 19 o forwyr ifanc o Borthla Lirpwl ar Bora Di Gwynar, ond oedd neb yn disgwyl i hon fod y tro olaf. Roedd y llong yn cario llawer yn wyddau fel llestri, cotwm, canwylliau a llond lle o wisgi i Wellington, Seland Newydd. Yn ôl sôn, doedd y tywydd ddim yn rhy ddrwg, dim ond glaw man, chydig o niw, gwynt, gorchewinol. Fe dywydd y Stiward i gargybu yna i gollwng yn rhydd i hwylio i gyfeiriad yn y synllu aeth yn ei flaen ar gymlynder arithrol yn gyntaf i gyfeiriad i wyrddon ac yna'n troi am afordir gogledd hun. Fe ddrowilliodd yn Morth Tymawr yn ystod oriau cynnar Sul y Pasg, llwyddodd pob aelod o'r criw ddod arni'n saff iawn. Ddim wedi cael cyfarfod efo dyn o llan gwnydol sydd efo stori arbennig am y llonfrychiad hyn. Dyma Robin. Roeddwn yn eistedd ar soffa o fy nhad a dywedodd y stori syfdanol yma. Fy nhad oedd yn lwytho'r holl wisgi'r llong a dywedodd bod y tywyd yn dda yn Lerpwl a doedd neb yn disgwyl i hyn digwydd. David, ti'n gweld y whisky mawr yma yna? Dys i'n olo? O, newn ni rhywun a'i gyd ia, Thomas. Newn ni werthu fel sales i'r fôn. Byddan ni millionaires. O, garan ti, David. Newn ni brynu cwch newydd. Mae'r cwch yma'ch bach yn hen o'n i fod yn onast. Yn dydd oed y gwir.